नों Mas kasihan bisin komplain kenapa? Apa? Harus abang tren. Saya semai tengah mengani, semai tengah mengani. Online itu Saraswati, no. Tahu sama nih, online itu Saraswati. Wow. Sayani dan seneng sayani langma. Aw, neng sayani oje title take video. Nrok nabanai kena kaklayo. Obo hongke ang studio thangpur jepro resab laimani. Aw chikon clip kisa phone kan rokno. Tei pipeline hambai sini music director Sujit Charno. Ti abon keribo ani langmani first time ani kakano osuk bai puila kering muni bisinti kokbrok haporo ang kering mamani resamung ne haporo te bini resamung sejak te bini composition ang puila bo resapka haipino obo ge oje neng se ge obo no puila bini resamung ne bisinti video khlaijak mani ngai abon logi oje video clip chigun khejita najak tongmani obo hongke sini belekene tripura hasto kacham cook rosamno tisi tui fainai Shankar Kalita Assamese tripura tongi tongo bini setup te belekeno ketal setup khlaimani aglo bini ro dubbing ri belekene hambai bonobo sini Shankar sarnobo te video khlainai te participate joto khlainai bele hambai and obono first time anibo Sorgor City bai jamu chikon khlainai obo video clip phunu jamani joto to phunu manglak angani o video ni description no link ri nai full video rok an bisingti banai manai click khlainai and baskang mote ketal fainai khaklai rok na singlai di te oje resam OTT platform ko rok khanai manai yani ki
Jiu7 Spotify hangama aba hirok platform rok kanai mane or jamuno tei sal kisani aglo abono norok kanai manai khaglai norok logirwan nei aba kina te baskango update roi tonai pipeline hambai eke production ni joto team member ekeba specially RD owner Ashok Devarman bele hambai asik krata to sama anu yafri nengno direction dong ini ketal khlai step khlai tiklaiman bagi and joto ani YouTube bisni kring tong bele hambai abakin soyawi kring tong di thank you and joto no tewisha hambai